Hem choboche thekji thekthe ke nanglitum le nangthan nangji kalilo khei chinilo bo. Nangpi sohai ke antenat lopo. Thurtelang bon nangmunpi kepo. Kopulo ma la-an keturder pulote okorjang ateng ke chelonlelo non apor ke ho. Non apor ke ajat ason ta chekirla nangpo sarpimar a-otsi do nangpo. Bang ke keplang hem arloso lepo bihek pen paklem kle padamde abele lasilo. Bah ne asapso kethurder chetan ta la-an la ma ho pilo nangtum nangning arot sopik ma. Lapen ne kopilo chekirla nanglang ke arloso pen pinso si chekirla nangji pu ma. Munhei neli ta kaheno le nangkepu kali mute nonke nangli ta penan sopo doetlo ke kamatha chelar melo puchot ke. Non apor ta jongsi okorjang ateng lang pulote hem choboche dunji ke kosonlo ma munhei. Hem choboche thekji thekthe ke nanglitum le nangthan nangji kalilo khei chinilo bo. Lahei ke nelipei nelipo atum si nangkethan nangji nanglitum kali. Lapen nonke neli ta chinilo nangkethan nangji dorkar si avelo oso kalilo neta. Oi nangke nanglo khei nangni atum pan lason ke chokche dei. Dojoi sarbura nang ta poset tahai lo nelong ke. Nangli lo khei ta kaheno le nangkethan kalilo munhei nangkethan nangkeparelo. Chokdetlang nanglitum nangkepu aling le neli chekirla ta pareji kali. Nephan nangdiya detnoi pe penpo ne arloso kevan chokchedetlo. Chupen ne aning angtin lang pamesi arloso chingki nangji apotlo. Aphrang pen netum alam nangkarjuji apotlo po longtir nangta. Jong ele heno pusita non apor ke cheton damkok ta henolo ke jo. Hello natsi dolo ko Timung asangho ho, kalang ma kosonlo ante pini ke ho. Vote anam ke tungchip aphan ke chohangdun nangji bo Timung asangho. Laso alam lo tiko non lom chotlo mo election jitetlote, longdundelo ke lasilo. To nangbarnoi ante ho kederlo itum ke. Ne piso kroikre bon tiko jo padap pen ta kapase mulok kosonji ne. Hetko nangta episo aphan le chepere aret nanglang ma. Nangta chinilo ma tiko, lekte asangho, ne hem asor haijai puke. Bais ko nang enut ta nangpiso aphan ke chepere pikdi. Candidate sar Habe Teron nangkehang pu tanlote kroipo tiko nangta luhi ma. Nangsai avedetlo ke lahei atangka lok pen ta nangpiso nangso chepangreng unpo ke ho. Kardom adei, kakinli video nangdun vera do-an aphan sitame kardom pajiriklo. Kosonlo solam arjan kelang pen nangtum langmesen pulotangte nangtum comment section along nangpachini tha. Lapen te nangtum aphan choro parpik anlo. Nangtum kedamtang an pustai di. Nangkelangdun pen mesen mesen comments nangkepidun hedi. Ning sampik anlo. Lapen te komatne jongsi follow le lang pulotangte follow det tha. Lapen te komatne jongsi YouTube along langbom pulotangte subscribe det tha. Lapen te videos tame nangtum share det tha. Lapen te non next a video kelangji aphan le nangtum chohong ding non. Ili van-ikpo. Lasi pini laso video abang la-ansi tonkoklo. Tumi tumi kardom.